Head ajakirjanikud, alustame valitsuse pressikonverentsiga. Teie ees on täna kultuuriminister Indrek Saar, riigihalduse minister Janek Mägi ning keskkonnaminister Siim Kiisler. Ja alustuseks sõna peaministri ülesannetes Indrek Saarele. Tere päevast! Mul on hea meel, et ilus ilm on siiski andnud inimestele võimalusega väljas olemist nautida, aga et siiski on tulnud mõned inimesed kuulema ka valitsuse pressikonverentsi. Seda väärtuslikum on teie siin olek. Tänasel valitsuse pressikonverentsil oli päevakorras 10 teemat ja valitsus kiitis heaks lõimumiskava rakendusplaani aastateks 2018 kuni 2020 ja võttis teadmiseks lõimumiskava möödunud aasta täitmise aruand. Ja siin kohal, kuna see on ka kultuuriministeeriumi teemapunkt, siis räägiksin sellest teile veidi pikemalt. Eesti integratsioonimonitooringu tulemused, mida me oleme varem tutvustanud, aga mis on ka üks alusdokumentidest või nendest alusandmetest, mis puudutab Eesti lõimumiskava toimimist, andis meile teada, et ühiskonnas sidusus olulistes võtmevaldkondades näiteks eesti keele oskus ja riigiidentiteet on paranenud ja selle üle tuleb ainult rõõmustada, et kui me näiteks võrdleme aastat 2008 ja 2017, siis 2008. aastal ütlesid inimesed, et nad ei oska eesti keelt üldse, neid inimesi oli 19% vastanutest, siis eelmiseks aastaks oli nende osakaal vähenenud sisuliselt poole võrra ehk 10%, mis on väga suur edasiminek ja väga positiivne trend. Lõimu Eesti 2017. aasta näitajad räägivad meile seda, et ERR-i venekeelsete kanalite kuulatavuse ja vaadatavuse kasv on tõusnud. ETV plussi vaadatavus muust rahvusest inimeste seas kasvas 14,3%-lt 16,7%-le ja raadio 4 kuulatavus 39%-lt 44%-le. Aasta-aastalt on kasvanud ka rahvusvähemuste kultuuriseltsidele eraldatav toetus ja meil saavad praegu tegevustoetust 18 katusorganisatsiooni ja tervelt 258 tegutsevat kultuuriseltsi. Suur osa uussisserändajatest on Eesti eluga hästi kohanenud. Kohanemiskoolituse levinud uussisserändajatest üle 88% kinnitasid, et nende eesti keele oskus, informeeritus ja teadmised Eesti riigi, ühiskonna ja kultuuri kohta on paranenud. Gümnasistide eesti keele oskus on paremaks läinud. Jätkuv mure on eesti keele oskusega põhikooli lõpus, kus me peame tõdema paraku, et jätkuvalt ei ole kõigil õpilastel praegu piisav keeleoskus õpingute edukaks jätkamiseks keskhariduse tasemel. Ja samuti on endiselt vaja tegeleda eesti keelest erineva emakeelega kutseõppurite riigikeele õppe kvaliteedi tagamisega. Samuti on jätkuvalt näha, et teisest rahvusest elanike positsioon Eesti tööturul on eestlastega võrreldes halvem. Eks siis ja kõrgeim on töötuse määr Ida-Virumaal, kus meil teadupärast on ka väga palju vene emakeelega elanike. Need põhjused on loomulikult, neid põhjused on mitmeid. Selleks on nii eesti keele vähene oskus, haridusteel tehtud valikud, vähene mobiilsus, aga ka regionaalsed eripärad ja eriti hakkab silma see, et kui meeste puhul on hõive üsna sarnane, siis just nimelt naiste puhul on vastavate näitajate vahe üsna suur, et kui eesti emakeelega naiste puhul on hõive näitaja 67%, siis vene emakeelega ainult 56%. Et see on kindlasti üks teema, millega tuleb tõsiselt tegeleda. Eesti kodakondsust mitte omavate inimeste arv Eestis väheneb jätkuvalt, tõsi see nende inimeste arv, kes saavad Eesti kodakondsuse, nii nagu väheneb ka ilma kodakondsust inimeste arv, nii väheneb ka kogu nende inimeste arv, kes saavad kodakondsuse, kui need aastate lõikes vaadata. Aga jätkuvalt on neid, kes naturalisatsiooni kaudu saavad kodakondsuse, on jätkuvalt 4-5 korda rohkem kui neid, kes loobuvad aasta jooksul erinevatel põhjustel siis Eesti kodakondsusest.
Suur edasiminek oli 2016. aastal, kus rakendus oluline seadusmuudatus, mis andis kõigile Eestis sündivatele lastele, kelle vanematel ei ole kodakondsust, andis siis automaatselt kodakondsuse. Et siis oli nende kodakondsuse saajate arv tänu sellele 1000 võrra keskmisest suurem. Ja selle juures oluline on teada, mida me näeme, et põhjustest, miks ei võeta Eesti kodakondsust, on järjest enam taandumas suutmatus õppida ära eesti keel ja sooritada kodakondsuseksam. Ja tõuseb järjest põhjendus, et Eesti kodakondsuse puudumine ei takista Eestis elamist, ehk siis lihtsalt praktiline asi. Nii-öelda halli passiga saab vabalt liikuda nii Euroopa Liidus kui ka Venema suunal. Aga see on juba üks teine küsimus, mis ei sõltu otseselt lõimumiskavast. Mis siis edasi? Et Kultuuriministeeriumi tegevusvaldkonnas järgmisel aastal eraldame ERR-ile 300 000 eurot venekeelse telekanali ETV Plus viimiseks kogu Eestit katva vabalehvi põhivõrgu alla. Ja see võimaldab täiendavalt circa 80 000 elanikul seda kanalit vaadata, kellel siia maani oli kas kvaliteediprobleemid või pilt praktiliselt puudus. Tegeleme jätkuvalt sellega, et Eesti kultuuriasutused suudaksid pakkuda järjest enam kultuuriteenuseid ka uussisserändajatele ja kolmandate riikide kodanikele, et nad võimalikult hästi siis meie kultuuriruumi tundma õpiksid. Ja kindlasti, kuna ma enne viitasin ka, et mis puudutab Ida-Virumaa suurt teise emakeelega inimeste osakaalu, siis tuleb täiendavalt tähelepanu pöörata Ida-Virumaale. Mul on hea meel, et valitsus on kokku leppinud täiendavates vahendites Ida-Virumaa programmi jaoks ja Kultuuriministeerium omalt poolt viib sel aastal Narva integratsiooni sihtasutuse luuakse eesti keele maja nii Narvas kui Tallinnas ja Narvas avatakse selle aasta lõpus ka Narva vaba lava. Ja Kultuuriministeerium hakkab siis ette valmistama ka lõimumiskava aastateks 2021 kuni 2030 sellel aastal. Ja kokkuvõtvalt võib öelda, et Eesti on jätkuvalt kultuuriliselt rikas, lisaks võluvatele regionaalsetele eripäradele, mis Eestis on, siis Eestis elab jätkuvalt sõbralikult koos üle 190 erineva rahvuse esindaja. Tulles järgmiste päevakorrapunktide juurde, siis valitsus eraldas oma reservist Kultuuriministeeriumile 20 790 eurot, et maksta leiu autasu 22 arheoloogiapärandi leidjale. Riigihalduse minister soovib sel teemal ka omalt poolt kommenteerida hiljem. Valitsus kiitis heaks ja saadab parlamendile väetise seaduse ja riigilõivuseaduse muudatused. Samuti statistikaameti aruande riikliku statistikaprogrammi täitmise kohta. Samuti kiitsime heaks Eesti seisukohad mitmete Euroopa Liidu õigusaktide eelnõude kohta. Ja saadame ka Riigikogule arutamiseks tööturu teenuste ja toetuste seaduse muudatused, mis muuhulgas puudutavad töövahendust üle Euroopa Liidu ja parandavad töökohtade kättesaadavust. Täiendava päevakorrapunktina eraldas valitsus reservist 2 975 000 eurot tervise ja heaolu infosüsteemide keskusele sotsiaalkaitse avalike teenuste projektile, mida siis tuntakse lühend nimetusega SKAIS. Ja selle lisaraha siis Sotsiaalministeerium 2018. aasta riigieelarve muudatustega sügisel taastab valitsuse reservis. Ja tegemist on SKAIS 2 erakorraliste ja täiendavate töödega, et tagada Sotsiaalkindlustusameti poolt riiklike hüvitiste ja pensionide väljamaksmine. Ja oma sissejuhatava ülevaate lõpetuseks tahan rõõmustada ka kahe valitsuse pressikonverentsi vahele jäänud sündmuse üle, eks siis, et Eesti Vabariigi
sajanda juubeli puhul on kombeks teha kingitusi. Minu arust me saime ühe toreda kingituse veel, mis puudutab kultuuriministri vastutusvaldkonda. Ehk siis ma tahan väga tänada Elina Nechayevat ja Eurolaulu meeskonda, kes tegid väga tubli esituse ja kasutasid ära võimalust just nimelt mitmekesistada Eurovisiooni pilti, tuues sisse klassikalise laulu ja selle juures eriti tore on see, et Elina Nechayeva on võtnud oma missiooniks juhtida tähelepanu sellele, et ka teatrites ja kontsertisaalides toimub väga palju toredaid kultuurisündmusi ja seeläbi võiksid popmuusika austajad leida ka sagedamini tee teatritesse, kontsertsaalidesse ja nautida ka klassikalist muusikat. Aitäh! Ja nüüd teeb oma debüüdi ministrina valitsuse pressikonverentsil Janek Mägi. Tere kõigile ja nagu Indrek Saar juba viitas, siis Rahandusministeeriumi haldusalas oli see leiu audasu eraldamine, mis kokku oli siis 20 790 eurot, aga seal oli huvitav see, et minu arust oli 21 neid leide, aga üle 14 000 euro läheb ühe konkreetse leiu audasuks, mis on väga suur, väga eriline. Eestis on järelikult veel ikkagi väga palju selliseid muntsusi, mis on avastamata, seal olid igasugused sõled, mündid, see oli väga-väga huvitav ja tore asi, nad on nüüd jõudnud tänaseks muuseumitesse. Ja riigihalduse teemal sündis sellel nädalal väga tore ja võimas algatus riigireformi sihtasutuse näol ja seda on päris palju kommenteeritud, ootused on suured, aga ma mõtlesin, et võib-olla üks väike soovitus enne kui sihtasutus kodanikupäeval oma algatusega välja tuleb, on võib-olla veel see, et lisaks nendele dokumentidele ja seaduseelnõudele ja algatustele on loomulikult vaja ka inimesi, kes need ellu viivad, sest sellest avakäigust oli natukene ka kriitikat praegu selle poliitika tegemisele, aga siis mul tuli meelde ühe Eesti personaali tipp konsultandi Mait Raava mõte, et aastaid tegeles erinevate strateegiate loomisega ettevõtetele, riigile on see umbes sarnasel dokument ja siis ta mõtles, et huvitav, et miks need strateegiad ellu ei lähe, et need tegelikult teeb ju väga häid strateegiaid ja siis ta jõudis sellisele arusaamisele, et tegelikult tal on vaja ikkagi hakata taas personali ka värbama, kes need suudaksid ellu viia. Nii et väike üleskutse, et tulge mitte ainult kaasa mõtlema, vaid tulge ka kaasa tegema. Aitäh! Keskkonnaminister Siim Kiisel, palun. Valitsus otsustas täna esitada Riigikogule veeseaduse keskkonnaministri hea ettepaneku tulemusena. See seadus tänasel kujul on nüüd vastu võetud 94. aastal juba ja teda on vahepeal siin korduvalt muudetud ka, teda on keeruline jälgida ja sellepärast see korrastamine ette võeti. Mõned olulisemad muudatused sisus, mis võivad inimesi otsesemalt puudutada, on näiteks see, et mõningad tegevused vabastatakse veeloa omamise kohustusest, läheb lihtsamaks, saab oma tegevuse lihtsalt keskkonnaametis registreerida, see on kiirem ja lihtsam. Ja selliste tegevuste hulka kuulub näiteks maasoojussüsteemi paigaldamine. Kui täna on selleks vee luba vaja, siis saab lihtsalt registreerimiseks seda teha. Või siis 5-100 kuupmeetri tahkete ainete paigutamine veekogusse. Võivad majapidamistes sellised tööd ette tulla, need on lihtsamad. Samuti leevendatakse põhjavee võtuks vajaliku vee erikasutusloa nõudeid. Et kui praegu peab erikasutusluba olema juba siis, kui põhjavett võetakse rohkem kui 5 kuupmeetrit ööpäevas, siis me suurendame seda kogust 2 korda
et siis ei pea veel olema erikasutusluba. Reguleeritud on siis ära mereuuringute teostamiseks lubade andmine ja tõstetakse jõuliselt selle eelnõuga karistusmäära, kui tehakse keskkonnavastased süütegusid selle seaduse rikkumisel. Kui täna on juriidilise isiku jaoks maksimaalne karistusmäär 32 000 eurot, siis see on selgelt ajale jalgu jäänud juriidilised isikud. No, see neid paljusid vast väga ei hirmutena, siis eelnõuga tõstetakse see 400 000 euro peale. Ja seoses veeteemaga on mul üks jutt veel, et ma täna allkirjastasin toetusmeetme euroraha eest, millega saavad inimesed taodelda toetust ühisveevärgiga ühinemiseks. Et, no, teatavasti meil on kohustus, et kõikidel nendel aladel, kus on reostuskoormus üle 2000 tarbija, ehk siis kus 2000 inimest tarbijana tagasi, seal peab meil olema ühisveevärk. Üldiselt nad on meil juba rajatud ja rajame ka praegu veel eurotoetustega, aga probleem on, et juba praegu nende ühisveevärkidega ei ole ühinenud umbes 15 000 majapidamist. Peamine põhjus on lihtne, inimesed lihtsalt ütlevad, et meil ei ole raha liitumiseks. On arutatud, kas neid saab ka kohustada. Siin ilmselt on tegemist põhiseaduse riivega sel juhul. Otseselt kohustada ei saa, aga tõsiasi on see, et nendel, et nii palju kui uuringud näitavad, et need inimesed, kes ühisveevärgi aladel kasutavad oma individuaalseid veevõttu ja kanalisatsioonisüsteem, siis umbes pooled neist ei vasta nõuetele. Et noh, ega see mingi salad ei ole, et need mahutid lekivad ja muud põhjused ja eks see probleem on meil väga tõsine üldiselt suvila, endistes suvila piirkondades, väga paljudes. Toetusmeetmega tahame nüüd olukorda parandada. Senine tagasi siis selle näitab, et huvi on väga suur inimestel, et palju see, et see motiveeriks. Toetust saaks 2/3 ulatuseks. Mul on hea kogemus, et 10 aastat tagasi regionaalministrina algatasime hajaasustuspiirkondades sellise hajaasustuse toetusmeetme, kus sai veevärgi rajamiseks toetust. Ja 2/3 toetusest tuli avalikult sektorilt, 1/3 inimeselt endalt, et siin on samamoodi see proportsioon. 2/3 tuleb siis toetusena ja 1/3 peab inimene ikkagi ise leidma. Ja et seda süsteemi lihtsustada, siis meil on võetud väga erinevatelt ettevõtetelt hinnapakkumised ja välja arvestatud selline standard maksumus, sõltuvad sellest, kui pikk see vahema on, sellest liitumispunktist kuni siis hooneni. Hoone sees kulusid ei maksta need sisemised, maja sees torud tuleb igal ühel endal maksta, aga siis noh, kõige kallim maksumus on, kui on üle 20 meetri, vesi ja kanalisatsioon tuleb rajada, et siis selle hinnapakkumiste põhjal saab selle kätte pisut rohkem kui 5700 euroga, siis millest siis 2/3 siis selle toetusmeetmega kompenseeritakse. Et sellised, iga projekti jaoks ei arvutata seda maksumust eraldi välja, vaid on sellised tüüp hinnad olemas, et seda kogu seda protsessi lihtsustada. Me näeme ette praegu selleks 10 miljonit eurot sellest toetusprogrammiks. Aga meil on võimalik eurorahast sinna täiendavaid vahendeid juurde panna juhul, kui see kõik ära kasutatakse edukalt. Et loodame, et inimeste huvi saab olema väga suur ja aktiivne ja tõesti seda võimalust kasutatakse. Ja neile inimestele, kes nüüd ei ole kindlad, et kas nad siis kuuluvad sellele reovee kogumisalale või mitte, siis seda keskkonnaregistris saab kontrollida oma aadressi järgi. Et keskkonnaministeeriumi kodulehel on see link olemas ka, iga inimene saab vaadata, et kas ta siis on selles abikõlblikuse piirkonnas või mitte. Aitäh! Nüüd on võimalus küsida. Öelge peale oma nimi, väljaanne ja kellele küsimus on suunatud, nii küsime läbi mikrofoni ja Mait, palun. Tervist, Mait Ots PNSist.
tänase erakondade reitingute välja tulemise valguses sooviksin palun kõikide erakondade esindajatelt, ministritelt siis sellele uuele tabelile kommentaari ja eelkõige siis sellel aspektil, et uus võimalik poliitiline liikumine Eesti 200 on saanud juba 6%-se potentsiaalse toetuse, mille kohta Aivar Voog ütles, et see on isegi suurem kui kunagi oli Res Publical, kui see hakkas välja tulema esimesel kuul. Aitäh. Tänan küsimuse eest. Iseenesest ei ole minu arust nendes reitingutes mingit tõepoolest mingit väga muud olulist muutust kui uue poliitilise jõu kaardile tulek, kus on jõuliselt. Järelikult nad siis kõnetavad neid teemasid või vähemalt on suutnud esialgu sõnastada need teemad sellisel kombel, et need on ühiskonnale relevantsed ja need on tekitanud piisava vastukaja. See, et iga mõne aja tagant on poliitilisel väljal millegi uue ootus, see ei ole kindlasti mitte esmakordne, et seda me näeme täiesti järjekindlalt, nii nagu päike tõuseb ja loojub, nii näeme ka seda, et see vajadus uue poliitilise jõu järgi iga mõne aja tagant tekib. Eks pikemas perspektiivis, milline võib olla selle erakonna potentsiaal lähenevate valimiste kontekstis, sõltub ikkagi sellest, et kuidas nad formeeruvad. Praegu ei ole ju selge, et mis sellest tegelikuses siis saab. Kas saab erakond, kas minnakse valimistele, kes on need juhtfiguurid, kes siis seda erakonnana vedama hakkavad. Täna on olnud kõneisikud, kes on sõnastanud teatavad mõtteid. Aga kuna mitmed nendest mõtetest, küll mitte kõik, aga mitmed, mida Eesti 200 on välja toonud, on ka sotsiaaldemokraatid arvates olulised, siis see teistpidi on meie jaoks ka tagasiside selle kohta, et nende teemadega tuleb edasi tegeleda, nendest ei saa mööda vaadata. Ma kahjuks ei ole see tabeliga tutvunud, aga pealkirja jõudsin lugeda, et ja küsimuse sisu oli eelkõige uue poliitilise jõu kohta, et eks jätkuvalt on ju nendes uuringutes juhtiv jõud seltskond, kes ei eelista ühtegi erakonda, ei oska mingil põhjusel valida ühtegi neist, et see on jätkuvalt väga kõrgel kohal, kui igal juhul esimeste hulgas seal. Sellel viimasel ajal pole sellest väga juttu olnud ja loomulikult, kui keegi ütleb, et ta on uus, väga hea, kui ta ütleb veel, et ta ei ole, ta ei ole poliitiline, siis ikka inimesed on valmis sümpaatiat avaldama, et jätkuvalt see idee mitte poliitilistest poliitikutest läheb hästi peale, vähemalt esialgu. Ja loomulikult, mida udusem sa esimese hooga oled, seda parem sellepärast, et siis kellelgi ei hakka sinu juures midagi vastu. Et kui oled sunnitud juba konkreetsemalt seisukohti võtma, siis tekib ka see skeptitsism. Nii et kindlasti sellisena, võimalikult ebamäärasena ja võimalikult uuena on võimalik väga häid toetusprotsente pälvida. Küsimus, et mis saab edasi, küsimus, et millal tulevad välja siis ka selle seltskonnaga seotud kauaaegsed poliitikud, ma näiteks ootan, millal Margus Tsahkna kapist välja tuleb selle liikumisega seoses ja teised inimesed, et nad siis ka ennast nagu tuvastaksid selles protsessis, et siis on huvitav edasi vaadata, mis neist saama hakkab. Minu kord. Eesti ühiskonnas on pikk traditsioon, et 30% inimestest arvab, et uus on parem kui vana. Aga 70% inimestest arvab, et vana on parem kui uus. Ja rohkem on neid, kes otsivad stabiilsust, kellel on isiklikud sidemed olemasolevate erakondadega nii edasi.
Aga nüüd selle 30% osas, kus on alaline rahulolematus ja rahulolematus on loomulikult väga hea asi, sest see viib edasi. Seal ei ole sellist ühtset arusaama, nagu Siim ka viitas, et mis me nüüd siis ikkagi täpselt tahame. Et Eestis on hästi palju selliseid inimesi, kes tahavad midagi muud, aga kui sa küsid, et mida te tahate, siis ei oska vastata. Et lähed restorani ja saad pika menüü ja mitte midagi valida ei oska. Et selles mõttes mina arvan ka, et miks näiteks Riigikogu koosseisu vähendada ei tohiks, mida aga peaminister mainis. Et just nimelt need väiksemad jõud, kes täna on võib-olla tänaval, et nad tegelikult oleksid Toompeal, oleksid Riigikogus, nad oleksid esindatud, et nad näeksid, kuidas see poliitika seespoolt välja näeb. Saladuskatteal ma võin teile öelda, et tegelikult see on ikkagi oluliselt keerulisem, kui ta väljaspoolt paistab. Ja noh, ma isegi ütleks, et see on isegi minu jaoks natuke olnud ehmatav, need kuu aega. See võitis ikka täitsa tõsiseks kohe. Aga kui nüüd korraks mõelda, et valimiskontekstis, siis Siim Kallasega kuulub üks tore mõte, et ta vist laenas ka sellegi, aga kellelt ma täpselt ei mäleta, aga mõte ise on järgmine, et selleks, et saada valitud ja selleks, et valitseda, on vaja kahte erinevat inimest. Ja noh, siin ongi niimoodi, et kui me mõtleme mitte ainult nüüd selle konkreetse Eesti 200 peale, vaid ütleme maastiku peale tervikuna, siis noh, on hästi loogiline, et opositsioonis on populaarsust hoida oluliselt lihtsam kui valitsuses. Aga ma ikkagi tahaks rõhutada ka sellist asja, et kõik valimised, mis Eestis viimastel aastatel on olnud, seal on alati olnud mingi väga suur üllatus. Mingi ootamatus. Noh, ma isegi ei hakka konkreetseid näiteid tooma, neid te võite ise otsida. Aga kindlasti nendel valimistel tuleb ka mõni ootamatus. Ja millises ootamatus on, seda on praegu väga raske ennustada. Ma citeeriksin veel ühte konkureeriva erakonna tipppoliitikut, aga jätan nimetamata. Tema ütles niimoodi, et ega kampaania hakkab kõige varem 2 kuud enne valimisi. Sest siis tekib reaalne pilt, kes millise hobusega sõidab, millises suunas minema hakkab. Et ma arvan, nende reitingute üldmulje on mulle see, et need valimistulemusi tänasel hetkel kindlasti ei ennusta, sellepärast see meelsus jõuab selle 9 kuu jooksul veel väga palju muutuda ja on täiesti võimalik, et näiteks ka see sama Eesti 200 teeb meeletult hea tulemuse, võrreldes võtab teistelt hääli ära, aga võib juhtuda ka vastupidi. Aitäh! Ingrid Semba, Hõbemägi, Kanal 2 ja reporter. Ma jätkaksin pisut samal teemal. Tõsi, 70% on neid, kes vanapooldavad, aga see sama küsitlus näitab, et 40% on praegu valitsuskoalitsiooni toetus üldse inimeste hulgas. Ja kui me paneme sinna juurde, et Reformierakonna toetus on üldse 32%, siis ütleme siis koalitsioonist on kõige kriitilisemas seisus võib-olla nagu toetuse languse poolest just Keskerakond, keda toetavad venelased, pensionärid, tallinlased, kus on ka suurem osa venekeelset valijaskonda ja naised. Et mida te nii-öelda koalitsiooni esindajatena siin võiksite sellest öelda? Indrek Saar tõi välja, et tuleb teha mingeid järeldusi. Et kas oskate nagu välja tuua, mis osas te peaksite korrektiive tegema, et valijate usaldus tagasi saada? Aitäh! Tänan! Nägi see olukord, kus opositsioon on populaarsem, kui koalitsioon ei ole ka jälle midagi uut. Et seda me näeme ikka iga natuke aja tagant, ikka ja jälle. Et nii nagu Janek Mägi ka ennem viitas, et see kipub reeglina niimoodi olema, mitte alati. Aga see kipub pigem olema ikkagi niipidi, et valitsuses olevatel erakondadel reiting pigem on kahaneva trendiga ja opositsioonis olles tõusu trendiga, kui loomulikult on erisusi selles. Aga see, mis puudutab sotsiaaldemokraate, siis sotsiaaldemokraatid on 2. juunil üldkogu. Olete jätkuvalt teretulnud tulema koos meiega arutama ja kuulama.
mida sotsiaaldemokraadid siis näevad, mis on meie väljakutsed lähitulevikuks ja kuidas me võtame kokku selle, mida on viimasel ajal tehtud. Et ei ole mingi saladus, et sotsiaaldemokraadid tajuvad, et meie tänane reiting ei ole piisav selle jaoks, et minna valimistele teha piisavalt hea tulemus, selline tulemus me nagu me tahaksime. Mina usun, et sotsiaaldemokraatiat ja sotsiaaldemokraate nii järgmises Riigikogu koosseisus, kui soovitavalt ka järgmises valitsuses on väga vaja. Eks siis see missioon, mis meie kanda on ja mida me oleme viimastes valitsustes teinud, et luua võrdsemaid võimalusi, kaasa arvatud luua võimalusi lastega peredele, palgasaajatele, kellel on madalamad palgad, lastele näiteks huvitegevuse pakkumise näol, aga vaadates ka tänast trendi, mis puudutab regionaalset, üha kasvavat regionaalset ebavõrdsust, siis ma arvan, meie väga oluline missioon on ka sellega tegelda. Nii et ma arvan, et me peame võtma väga tõsiselt seda signaali, mis läbi reitingu on meile saadetud, mis ütleb seda, et mitte kõiki asju ei ole me teinud hästi ja õigesti nende asjade kõrval, mis on läinud hästi, millel ma enam viitasin. Aga ma tulen veel kord selle juurde tagasi, et kuna me oleme 2. juuniks välja kuulutanud arupidamise, kus kogu erakond tuleb kokku ja mis on kogu avalikusel avatud, siis põhjalikumalt tegeleks seal. Seal on oluliselt rohkem aega kui järgi jäänud pressikonverentsi aeg. Ma kommenteerin ka natukene, et minu arust on see ikkagi valitsusele väga hea, kui valitsuse reiting ei ole väga kõrge. Ja hea on ta selles mõttes, et see näitab ühte. Siin oli ju väga palju süüdistusi selles osas, et valitsus ei taha teha ebapopulaarseid otsuseid. See reiting ikka näitab, et on otsustatud, on tehtud otsuseid, mis on võib-olla vajalikud ja ei ole mõeldud ainult sellele, et noh, et kuidas siis nüüd ikkagi neid hääli saada. Ma arvan, no mis ka näiteks Respublikaga omal ajal juhtus, ja noh, see on ju üldteada fakt, et lubati, jätan nimed nimetamata tippametnikud, et nad hakkavad sõitma ainult skoodadega, odavamate autodega. No see praegu see jutt on ju ka väga palju olnud, et noh, et ikkagi teeme selle riigi odavamaks ja edasi. Aga noh, näiteks ma ütlen oma kogemusest, et mul pole kunagi autojuhti olnud, aga siis esimesel päeval 30. aprillil, kui mul veel autojuhti ei olnud, siis ma liikluses tundsin, kuidas see informatsiooni hulk oli lihtsalt nii pöörane, et ma olin ikkagi täiesti ajavil ja ma sain aru, et selle töö ajal ma tegelikult seda reaalselt vajan. Ma ei oleks väljaspool selle mõtte peale üldse tulnudki. Ma arvan, et väga lihtne on kritiseerida valitsust, öelda, et miks asjad on nii, miks asjad on naa, aga tulge vaadake seestpoolt ja siis äkki avastate, et võib-olla teie mõtted ei olegi noh, päris õige. Ma Eiki Nestorile ütlesin, Eiki, ma loodan, et ta ei pahanda, tegi Riigikogu uksed aga väikest pausi, ingas värsket õhku ja siis me seal paar sõna rääkisime. Ja siis ma ütlesin Eikile, et kõige suurem muutus on see, et 50% soovitusi, mida ma poliitikutele andsin enne, need ei olnud mitte halvad soovitused, vaid need olid valed soovitused. Et juba 2 nädalaga ma tajusin, et tegelikult see asi on natuke teistmoodi, et seda tegelikult tuleks teha veidi teisiti. Ja nüüd tulles selle reitingu juurde tagasi, siis noh, mina tahaks, et sotsiaaldemokraatidel läheks väga hästi. Ma tahaks, et Isamaal või IRL-il läheks väga hästi. Aga ma tahan, et ka kõikidel oppositsioonierakondadel läheks hästi, sest tegelikult aus tulemus selgub 3. märtsil. See ongi aus tulemus, pole isegi võib-olla mõtet väga palju ennustada, et mis seal juhtub. Eks ole. Loomulikult mina ei ole näinud ühtegi valitsuse istungit nendest 3, kus toimuks oluline laisklemine, kus ei oleks ka väikesed vastuolusid arusaami, aga see kõik on ikkagi ennustamatu, et mis tegelikult juhtub. Ja ma isegi arvan, et valitsus ei peaks ülearu selle reitingu peale mõtlema, ta peaks tegema ausalt ja hästi oma töö. Ja siis tuleb kampaania ja siis selgub see, et mida Eesti rahvas siis tegelikult sellel konkreetsel hetkel tahab.
ma olen ilmselt suhteliselt üle keskmise informeeritud sellest, kuidas Res Publica tuli ja mis tol ajal tehti. Huvitav, mina ei seda laadi konkreetselt sellist lubadust, kus Skodadest ei mäleta, nagu Jaanek siin välja tõi. See oli Ene Erma ja Johan Parts, ma siis ütlen läks ära. Konkreetselt Skodadest. Ja oli, et kui nad saavad Riigikogu esimeheks ja peaministriks, et siis tuleb vahetatakse Mercedes ja Skodade vastu. Aga ma aga, ei heida neile seda ette. See oli normaalne aga, lubadus. Aga noh, see seondub selles mõttes hästi selle teema algusega, et kogemus või järeldus sellest on eelkõige see, et kui sa hoiad sellise üleval sellise ilusa roosa õhupalli, mille sisse iga inimene saab oma unistust mõelda, siis see kindlasti paljudele vähemalt esimese hooga väga meeldib, et kui sa ütled, et ma teen asju teistmoodi, kui varem on tehtud, siis paljud inimesed mõtlevad, et nagu sa enne siin kirjeldasid, see 30% mõtleb, et vaata kui tore ja inimene mõtleb loomulikult positiivselt, ta mõtleb, et see teistmoodi tähendab nii, nagu mulle meeldib. Aga igas asjas see ei pruugi seda sugugi mitte tähendada, et inimene võib pärast ka kiiresti pettuda, mis tihti peale juhtub ja just sellepärast, et ta avastab, et see teistmoodi ei olnud täpselt see, nagu tema ette kujutas seda teistmoodi. Teistmoodi puhul tuleb eelkõige esitada küsimus, aga kuidas siis? Ja võt siis seal hakkavad tekkima need reaalsed kaalutlused. Teistmoodi väga hea. Aga kui täpsustama lähed, siis ma ütlen, et siis hakkab ka see skeptiline pool välja tulema. Mis puudutab seda, kuidas olemasolevaid reitinguid parandada siin, oleme ka Jaanekiga sel teemal rääkinud, ka minu erakonna teemal tema varasemas töös ja et kui teaks seda surmkindlat imevalemit, siis oleks seda ammu rakendanud juba, et ega siis poleks rakendamata jätnud, et järelikult siis täpselt ei tea. IRL on väga pikalt olnud väga tõsise kriitikalaine all ja meil on praegu selline faas, kus me oleme stabiliseerunud, me jätkuvalt oleme oma ideid ellu viinud, aga praegu on meil selline periood, mis mõnes mõttes võibolla sarnaneb sotsidele, et meil on sisemised debatid, me arutame oma ideid, kuidas edasi, tulime väga jõuliselt välja oma ettepanekutega eelmises valimistsüklis näiteks maksude teemadel, osa sellest võeti hästi vastu, osa mitte nii hästi vastu ja nüüd on meie jaoks küsimus, kuidas edasi, samamoodi kindlasti meie jaoks olulised eestluse lõimumise teemad, nii edasi, et uute sõnumite sõnastamise aeg on praegu, aga võib natuke vara neid veel kõiki välja öelda. Fred Püst, Elfi ja küsimus Janek Megile, et eile peeti kinni Tallinna Sõle spordikeskuse juht, kes on saanud kahtlustuse altkäemaksu võtmises, aga teravalt võttis sellel teemal nii Tallinna linnavalitsuse kui ka Keskerakonna suhtes sõna Raimond Kaljulaid, kes on Põhja-Tallinna vanem, et mida teie nüüd värske keskerakondasena ütlete selle taaskord Keskerakonnaga seotud korruptsiooni juhtumi kohta? Kui erakonnast rääkida, siis loomulikult väga kurb ja paha lugu. See oleks lühike kommentaar. Natukene laiendades on muidugi küsimus selles, et kõik erakonnad, kõik riigid, kõik on väga suured. Sinna satub väga palju erinevaid juhtumeid. Mõnede puhul leiavad need kahtlustused kinnitust, mõnede puhul mitte. Ei saa kedagi enne süüdi mõista, kui ei ole olnud kohtuotsust, aga me ei saaks näiteks, ma võrdleks seda erakondade olukorda tihti, kus laiendatakse üks juhtum kogu erakonna peal, samasuguse olukorraga nagu Eesti riigis. Et kui te mõtlete, elate Eestis, keegi käis kuskil vargil ja teie olete süüdi, nii ei saa seda asja vaadata, aga te olete ka Eesti vabariigi kodanik. Selles mõttes ma arvan, et jaa, aga ütleme niimoodi, et mida suurem sotsiaalne grupp, seda rohkem on seal
igasugused sellised asjad nagu võimalikud. Aga noh, loomulikult ma enda isikliku arvamuse koha pealt ütlen seda, et sellised juhtumid ei tohi olla. See on täiesti selge, see on täiesti talumatu, loomulikult. Ma mõistan seda. Aga ma ei laiendaks ei riigi puhul ega erakonna puhul üksike juhtumid, isegi kui need on 3, 5, 10 või 15, kõigile nendele 15 000 inimesele, kes seal on. See päris nii loomulikult ei ole. Aga ma arvan ka seda, et see on väga hea, et erakonnas on debatti, sisekriitikat. See on tegelikult kõikides erakondades, kes natukenegi suuremad Eestis tegused on olnud alaline protsess. Et ega, et ettevõtluses on lihtsam. Sa näed, sul on üks töötaja, ta varastab, saad teada selle, lased lahti. Aga erakonnas see päris nii ei käi, et väga paljusid erakonna liikmeid esiteks ei tea, mis nad teevad, teiseks mõnikord on nagu süülised teod, mida on võimalik siis ütleme, kas kriminaalmenetlus teha või midagi muud sellist, eks ole, aga väga sageli on ka sellised moraalsed küsimused, et eetilised küsimused, kus ei ole üldse võimalik üheselt hinnata, et kuidas me nüüd sellese suhtume öelda, et ei, et võt, selline inimene, et noh, sellest tuleb nüüd igapidi distanseeruda. Meil, ma arvan, on võibolla natukene selline, noh, mulle tundub selline ühiskondlik arusaam, et teatud osa inimestest ei tohiks küll Eesti Vabariigis elada. No, ma ei hakka sotsiaalseid gruppe konkreetselt välja tooma, aga nad ei meeldi meile, noh, mingite suhtumiste pärast või mis iganes. Aga kõik ühiskonnad koosnevad väga erinevatest sotsiaalsetest gruppidest ja alati keegi neid esindab, kuidagi nad mobiliseeruvad, nii edasi. Nii et lühike kokkuvõte on see, et väga halb lugu, et üldse selline teema üles tuli isegi, kui ei ole keegi süüdi, aga kui on süüdi, siis on veel hulle. Aga kas me suudame selliseid olukordi vältida erakonnas, riigis, mis iganes, kindlasti tuleb veel. Et isegi Norras on juhtunud sellised asju, mille peale tegelikult teised ühiskonnad imestavad, et kuidas see seal võimalik oli, mis on tegelikult väga hästi reguleeritud korras ühiskond. Aitäh. Kui tohid, ma pean ütlema, et ma ei saa päris jaanekiga nõus olla, et Tallinna puhul ei ole ju küsimus üksikutes inimestes, et no, tuletan meelde, alles oktoobris olid meil kohalikud valimised. IRL ütles, et Tallinna põhiprobleem, süsteemne põhimõtteline probleem on korruptsioon selles süsteemis, mille vastu ei võeta midagi ette. Ka linnapea Taavi Aas ei saa siin mängida ullikest. Ma lugesin mingi teade, tuli just välja, pealkirja jõudsi lugeda, et ta hakkab nüüd süsteemselt korruptsiooniga võitlema. Et minu teada, see mees on olnud Tallinna linnapea sisuliselt, Tallinna linnapea 4 aastat vist juba või. Vahetult pärast eelmisi kohalike valimisi ta ju selle ameti sisuliselt üle võttis. Kohalike valimiste kampaanial täielikult eitas seda probleemi. Ma olen siiamaani pettunud nendes ajakirjanikes, kes ütlesid, et kui IRL ütles, et Tallinna põhiprobleem on korruptsioon, siis just igav, ei viitsi, jälle see sama vana. Aga see on see sama vana probleem, mis takistab Tallinna linna arengut, mis takistab ettevõtluse arengut, mis takistab Tallinna elanike jõukuse kasvu, see on see süsteemne korruptsioon. Ja selle korruptsiooniga tuleb ka süsteemselt võidelda, võin ma kinnitada kaua aeg see ühingu korruptsioonivaba Eesti liikmine. Et kui nüüd hakatakse selle tähelepanu pöörama, väga hea, aga kõik need hoiakud kõigi neid aastate jooksul on kahetsusväärsed ja sellepärast ei ole küsimus nendes üksikutes inimestes, vaid see üldises suhtumises. Aga seda enam on hea meel, et Raimond Kaljulaid sellele tähelepanu juhtis suhteliselt teravalt ja see näitab seda, et erakond ise tegelikult ei ole sugugi arvamusel, et see on kuidagi sobiv, absoluutselt mitte. Ja ma usun, et Taavi Aas võtab ka siit kindlasti mitte ainult nagu ei ärka korra üles, vaid ikkagi saab aru, et sellised maavärinad ei ole ei erakonnale, ei talle ega Tallinnale mitte mingil juhul kasulikud, et neid tuleb püüda ära hoida iga hinnaga.
Aitäh. PNS-ist veel üks küsimus. Kui täna oli valitsuse istungi lõttu kodakondsusest ja lõimimisest kodakondsusetusest, siis teame, et Keskerakonna liige Yana Toom on päris aktiivne viimasel ajal Euroopa parlamendis nende teemadega tegelenud. Parandalt tagasi üks petitsioon lükati komisjonist tagasi. Eile ta teatas, et algatas uue mittekodanike teemalise petitsiooni. Et küsin, et kas Yana Toomil on Keskerakonna toetus oma tegevuses selles vallas? Ma ei saa erakonna nimel rääkida. Sellepärast, et ma ei ole seda küsimust täna meil valitsuse istungil ei arutatud. Aga kui ma isikliku arvamust ütlen, siis ma arvan seda, et erakonnas endas on ka mitmeid arvamusi. Ja Yana Toom esindab oma valijate huve. No, see on ka arusaadav, nagu kõik teised, kellel on poliitiline mandaat. Ja tal on päris suur mandaat. Ja tema valijatel, noh, mul on jäänud selline mulje, on mitmetes küsimustes teiste erakondade ja ka Keskerakonna teiste valijatega eri arvamusi. Nii et ma võib-olla rohkem ei ütlekski, et loomulikult Yana Toom vastutab oma tegude eest ja oma arvamuste ja oma mõtteavalduste kõige eest ise. Aga kõik, mis noh, on ütleme, seaduse piires tehtud, noh, seal anda sellist ütleme, ühest hinnangut, noh, see võib olla polegi kohane. Aga minu arust, mis on ikkagi tähtis, et loomulikult erakond peab kujundama ühe selge nägemuse, kuidas ta asjadest aru saab. Noh, nüüd valimisteks seda kindlasti ka tehakse. Aga iga erakonna sees on keegi aegajalt eri arvamusel. Me oleme näinud ka sellist olukorda, kus üks riigikogu liige koalitsioonierakonnas otsustab, et tema näiteks ei toeta seda konkreetset asja, aga ülejäänud toetavad. Nii et ma arvan, et me ei saa inimestelt nende isikuvabadust, nende käitumisvabadust kuidagi ära võtta, eriti kui me oleme poliitikas, kus mõjutusvahendid selle äravõtmiseks on sisuliselt olematud. Tää. Okei, viimane küsimus. Viimane küsimus puudutab sotsiaalvaldkonda ja on tugevasti seotud siis teie valijaskonna ja mitte ainult teie, vaid ka teiste Eesti Vabariigi valimisealiste inimeste õiglustundega. Küsimus on, puudutab seda, et nüüd tuli hiljuti noh, suuremalt teemaks, et vähiravifond Kingitud Elu on pidanud maksma annetuste pealt tohutud summasid. Et kas peate õigeks, et need annetused veel, ütleme, nende MTÜ-d peaksid saama veel ka maksustatud, sellepärast, et kui nüüd värske töö- ja terviseminister on seda ka välja öelnud, et tõepoolest ei hakata tulevikus maksma ka kõiki väga kalleid ravimeid ja väga puudutas avalikust ju see, kuidas üks 17-aastane tütarlaps jäi väga kallist ravimist ilma ja edasi, et selline fond on vajalik, aga kas teda peaks veel nagu täiendavalt maksustama või kuivõrd on tegemist inimeste annetustega, et võib-olla oleks siiski mõistlik teha sellistele annetustele ka maksuvabastus, et selle pealt riik veel täiendavalt ei võtaks maksu, et kas see oleks ka mingisugune teema, mis erakondi võiks nii-öelda kõnetada ka lähenevate valimiste valguses. Aitäh! No, kui teema on üles tulnud, siis tõenäoliselt seda teemat käsitletakse ka lähenevate valimiste valguses. Aga ma teen nüüd midagi, mida poliitikud tavaliselt teema tunnistan ausalt, et ma ei ole selle teemaga kursis. Ja ma soovitan väga küsida kommentaari selle kohta nende sotsiaaldemokraatide käest, ehk siis teie poolt viidatud tervise- ja tööminister või esa sellelt kohalt lahkunud erakonna esimees, kes tegelikult teemat ka sisuliselt valdavad. Minu lihtsalt ei sobi kommenteerida, et ma rohkem ei ütle. Okei, siis on... Tahad, ma ütleks midagi. Eks see on kõigi nende asjadega nii, et ühtepidi me oleme väga uhke, et meil on väga lihtne maksusüsteem. Me üldiselt loeme seda väga suureks plussiks, aga kui sa hakkad süübima konkreetsesse valdkonda, siis inimesed tavaliselt ütlevad, et jaa, et noh, üldiselt peaks maksusüsteem olema lihtne ja ühetaoline, aga vaata, minu valdkonnas
minu valdkonnas tuleks siin ühes kohas teha paar erandit või kahes kohas mõned erandid. Et see, no see on nagu selline läbiv joon. Ma arvan, et me peaksime vaatama otsa meie annetamise soodustamisele ühiskonnas üldisemalt. Et see, jah, konkreetne teema on väga valus ja nagu Indrekki ma tunnistan, mina ei ole selle valdkonna asjatundja ja väga raske on mul siin sellel teemal sõna võtta. Aga see küsimus on ju meie ühiskonnas laiemalt, et kui palju me soodustame, et kui me tahame sellist isiku keskset ühiskonda edasi rajada, siis me peame väga tõsiselt läbi arutama, et millised on need võimalused annetada, et kas kogu ühiskond peab toimima nii, et meie maksame maksud ja siis riik kannab kellegi eest hoolt või me saame ühiskonnas tervikuna soodustada ja laiendada seda, et inimesed ise lahendavad probleeme, aitavad oma ligimest tema murede lahendamisel ja kokkuvõttes meie riiklik süsteem ka soosib seda. Et sellepärast ma tõmbaksin selle teema laiemaks, mille me peame ühiskonnas läbi arutama. Pressikonverents on lõppenud, suur tänu kõigile!